Bismillahirrahmanirrahim. Bila sing rodok maju ya mesti kira keliru. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadza. In hadza illa asatirul awwalin. Wa idh qalu Allahumma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir 'alaina hijaratan minas samaa'i aw isqina bi'adzabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa idza tuslalan ing dalem nalikane den waca. Wa idza tuslalan ing dalem nalikane den waca alaihim ngatasé kufar. Apa ayatun, apa pira-pira ayat ingsun. Ayil Qur'an tegese Qur'an. Jelas niki. Kalu mongko padha ngucap sapa kufar. Ngucape qad sami'na, teman-teman wis krungu sapa kita. Sing launasa ulakul namislah hadza. Launasa diparil nggih, umpama karep sapa kita. Lakul nayak tine ngucap sapa kita mislah hadza ing sepadane ikilah Quran. Lakul nayak tine ngucap kita mislah hadza ing sepadane ikilah Quran. Kala ngucapno hu ing ikilah pengucapan sapa An-Nadhr bin Haris, sapa An-Nadhr bin Haris. Li annahu kana ya'ti al-khirah yattajiru fayastari kutuba akhbaril a'ajim wa yuhadditsu biha ahla Makkah. Li annahu krana sak temene Nadhr bin Haris. Iku kana iku ana sapa Nadhr bin Haris iku yakti iku nekani sapa Nadhr al-Khirata ing daerah Khirah. Niki daerah wilayah Irak atau wilayah dekat Basrah dekat Kufah. Yatajiru ingkang dagang sapa Nadhr bin Haris. Fayastari mongko tuku sapa Nadhr bin Haris kutuba akhbaril a'ajimi ing pira-pira kitabe pira-pira critane bangsa Ajam. Wa yuhadditsu lan nyritakno sapa Nadhr bin Haris biha kelawan akhbaril ajim diceritakno utawa nyritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. In hadza illa asatirul awwalin. Oleh ngomong Nadhr bin Haris in hadza ora ana utawi ikilah Quran, ema hadzal Quran tegese ora ana utawi ikilah Quran. Iku illa asatirul awwalina kecuali cerita-ceritane atau kedustaan atau cerita fiktif gitu rasane iki cerita fiktif rekayasane pira-pira wong dhisik. Akadzibul awalina tegese pira-pira cerita fiktif cerita goroe wong-wong sing dhisik. Wa isqalu lan ing dalem nalikane ngucap sapa kafir Mekah. Oleh ngucap oleh donga Allahumma do Allah. Ingkana lamun ana apa hadzal ladzi ikilah perkara yaqra'uhu ingkang maca ing ladzi sapa Muhammad bin sapa Muhammad. Wa ya hadzal ladzi ku al-haqqu barang hak al-munazzala kang den turunaken min indika saking kersane panjenengan. Jika yang dikatakan Muhammad itu benar, fa'amtir mongko kula aturi ngekeki hujan panjenengan. Alena ing atase kita. Ngekeki udan hijaratan ing rupa watu. Minas sama isangking langit. Awik tina utawa nekakno panjenengan nak ing kita. Awik ti utawa nekakno panjenengan nak ing kita bi azabin lan siksa. Bi azabin lan siksa alimin ingkang larakno. Muklimin tegese ingkang larakno. Ala ingkarihi ing atase ngingkari ikilah. Alladzi yaqra'uhu Muhammad. Kala ngucapno ikilah pengucapan sapa An-Nadhr sapa Nadhr bin Haris wa ghairu lan yane Nadhr. Istihzaan krana ngenyek. Wa ihaman lan ngekeki salah paham. Ngekeki napa ki cara saniki lan ngekeki manipulasi ngekeki salah paham. Annahu sak temne ikilah Nadhr bin Haris iku ala basirah ing atase basirah siji pengetahuan sing sesuai nurani iki basirah. Wa jasmin lan ning gone kepastian. Wajasmin lan ngekeki iham sawangane ana kepastian bibut lanihi kelawan batale Muhammad bibut lanihi kelan kesalahane Muhammad. Kala dawuh sapa Allah taala wa ma kana Allahu li'adzibah. Wa ma kana lan ora ana sapa Allah li aziba supaya nyiksa sapa Allah ing kafir Mekah.
Bima klan perkara sa'aluhu kang padha njaluk sapa kafir Mekah ku ing man. Wa anta halite sira Muhammad fihi miku ing dalam antarane kafir Mekah. Di anal azab krana sak temene siksa ida nazala ing dalem nalikane turun apa azab. Siksa sekali turun amma mongko sumrambah apa azab. Walam tu azab lan ora bakal den siksa, ora den siksa sapa umatun sapa umat. Illa ba'da khuruji nabiha kecuali sause metune nabine umat. Wal mukminin lan pira-pira iman minha saking ikilah apa saking Korea gitu, saking daerah niku, saking siji umat, saking komunitas umat. Wa makana lan ora ana sapa Allah mu'adzibahum iku zat sing nyiksa kafir Mekah. Wong halal tewe wong akeh ya astagfiruna jaluk sepura sapa wong akeh. Haifu yaqulu naskirane ngucap sapa kafir. Fito afihim ing dalam tuafe kafir gufrona ka. Kelawan nyuwun sepura. Wakila lan den ucapno gumu tawi al-mustaghfirun sing jaluk sepura iku al-mukminuna iku wong mukmin kabeh. Al-mustadafuna kang lemah kabeh sing dalam Mekah. Ing dalam penduduk Mekah. Kama qala ta'ala kaya dawuh sapa wa ta'ala lau tazayyalu la'adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban alim. Lau tazayyalu lamun dadi pisah sapa kafir lan mukmin. La'adzab nayak dine nyeksa kita alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir minhum saking kafir Mekah. Adzaban siksa aliman ingkang larano. Puniki kula terangaken wis mulai napa? Bener mulai ini wa idzatus salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tusta 'alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasa'u laqulna misla hadza. Ya kula cerita geografis Mekah. Terus peta penduduk Mekah itu satu kawasan yang tandus ya. Di Mekah niku satu kawasan sing napa? Tandus. Di mana hukum sosial di Mekah niku sudah sebuah mitos. Eleng-eleng. Hukum sosial yang dikembangkan di Mekah karena tandus itu terus hanya sebuah nopo mitos. Mitos itu ya mitos. Mitos itu satu keyakinan yang tidak ada bukti atau kadang ada bukti tapi kebetulan, tapi terus jadi acuan. Jadi nopo acuan itu jenenge mitos. Cara bahasa Arab khoyali utawa waham. Dalam semua sistem sosial masyarakat, kalau orang percaya mitos, itu kemudian setiap lantunan itu dianggap syair. Setiap lantunan dianggap apa? Syair. Karena Quran dianggap syair, maka orang-orang kafir Mekah merasa mampu. Wah, nak podo-podo syair mat ora kudu kuwe, aku ya iso. Ora usah ngenteni pangeran Jibril, aku ya napa? Iso jenenge launasa ulaqulna mislan napa? Ora kowe tok mat munggo kita karep iso menggubah syair. Ini kula cerita. Kenapa saya katakan itu mitos? Orang-orang Mekah punya mitos. Karena sama-sama tidak punya bukti itu kemudian penduduk Mekah niku damel mitosnya sendiri gitu. Niku sing disebut tiaroh niki eling-eling ben sampean roh sejarah. Napa? Tiaroh. Tiaroh sangka kata toirun artine manuk nggih. Toir artine napa? Sehingga teng surat Yasin diterangaken inna tatoyarna bikum. Jawabe para nabi qalu toirukum. Jadi orang Arab karena jauh dari komunitas subur itu dekat dengan mitos. Lah sing dienggo acuan niku manuk. Mulane angger Arab bahasa Arab ana istilah tatoyarna bikum. Toirukum saking bintone wong Mekah nggih ngoten, nek ape lunga. Ape lunga niku manuk digusah. Jadi ngantos sak mangke rak kathah. Nek teng kene Mekah teng putih-putih burung merpati rak napa? Mulane nganti ana masalah di mana la taqtulus sayda wa antum napa? Hurum karena buruan merpati di Mekah napa? Lah merpati alam ini kemudian oleh penduduk Mekah didadekno mitos. Jadi nek ape lunga digusah. Nek berenganan berarti lunga iki prospek. Nak mi brengiri berarti kan prospek. Mulane diarani tatoyarna bikum, toirukum ma'akum. Semua keputusan itu diserahno manuk. Mulane diarani tiarok sing terkait dengan perilaku napa Bu? Paham nggih? Niku ben pun mitos.
Kanjeng Nabi sebagai orang yang membawa ajaran tauhid, mitos itu dibuang. Wong kon percaya ning kehendake pangeran, iki sing disebut tauhid. Wong Arab duwe sarana kathah tentang mitos. Mitos diciptakan oleh tokoh-tokohnya sendiri. Termasuk Abu Jahal. Kadang buatan manuk, tapi panah, anak panah. Ini sing disebut misalnya riyen kados ceritane Sayyid Zakaria, ityulku na aklamahum ayyuhum yaqulu napa? Jadi pinter. Punggawa Quraisy yo pinter. Dadi dekne yo toples, yo gaweane dhewe. Ana satu anak panah nggih gamane pena nggih ditulisi Amaroni Robbi. Sing sitok ditulisi Nahani Robbi. Sing sitok netral. Lah engko nek ana wong ape dagang ning luar negeri kon ngocok. Lah nek sing ngocok metune tulisan Amaroni Robbi, saya diperintahkan. Berarti nah tulisane Nahani Robbi berarti dilah. Anak netral nggih napa? Itu mulai dulu. Mulane kula bolak-balik Mas. Wong paling gampang dosa iku tokoh. Tokoh mesti gawe adat sing salah. Mulai dhisik anggere tokoh di adat sing ya kados kiai marah ta kaya apa duwe mitos nak dungane mandi. Lho wong wis dipom bensin loro pe gawe keempat kok njuk donga jembari rezeki mbek napa. Wong karwan dipom loro wis juga blegeder. Njuk donga kiai ben tambah sugih. Lah kiai dhewe gak mau mandi ra awake dhewe wis napa? Tapi wis dadi mitos, ana disowan ora ramah. Jadi yo nemen kliru ning buyute napa? Kliru. Ya padha-padha kowe ndedonga jalbur rezeki ra atok iman, ra butuh modal. Iman kuwi enak-enake perkara ra butuh napa? Modal. Wis ra butuh modal mesti bener. Iku kita iman nek Allah yang sutur rezeki lima yasa napa? Wah, urusan rezeki ku pangeran yang sutur rezeki lima yasa napa? Aman. Lah mitos-mitos itu mulai pakai pena yang ditulis Amanah Robbi, Nahani Robbi, kemudian nganggo tiara nggih napa? Tiara. Itu adat-adat yang mau diberantas oleh Nabi. Itu adat yang kemudian saiki ganti sihir. Apa hubungannya mitos dengan sihir? Sihir itu satu kata yang ketika digubah niku di daya tarik sing ngalahno kata prosa, kata nasar, cara bahasa Arab prosa napa? Nasar. Wong Arab niku nak nyair, niku mboten enten tanding. Nak ngubah kata, nak ngenyek wong to ngelem wis ora ono tanding. Paling ngelem wong elek nak wong Arab muni ku kabak rotin nakarot hati. Rai kok eleke ngono. Kaya letong garing sing dicocoki pitik. Arab. Lah nak ngenyek wong tak ngamek, kabak rotin nakarot hati. Rai kok koyok letong garing, koyok kotoran sapi garing sing dicocoki. Wong koyok letong tok wis welek. Iki dicocoki napa? Pitik. Wong Arab nak gawe tondhe wis entek ngamek. Mane wong Arab iku selawase nyepelekno wong wedok. Nggih, nyepelekno napa? Mergo nak ngenyek wong wedok iku nasruha bukaun wa birruha sarikatun. Wong wedok iku elek terus. Nak kepen nulung wong lanang to wong liya paling banter urun nangis. Umpama sedekah mesti colongan. Kok adat Arab wong wedok ora ditanggung wong lanang total. Dinak nulung keluargane mau urun nangis. Umpama sida sedekah tenan dhuwit colongan. Wong Arab ndek pepatah nasruha bukaun wa birruha sarikatun. Umpama urun ya modal nangis. Umpama tenan tetep sedekah mesti dhuwit colongan. Mergo mesti wae sing lah. Kuwi wong Arab selawase ora pati ngurmati wong wedok. Mergo cara pandang nasruha bukaun wa biruha napa? Sarikot. Hingga ana adat anak wedok dipendem. Ora seneng di anak wedok. Karena ya stigma ya atau stigma ya. Ngecap eleke berlebihan. Dan itu diperkuat oleh dawuhe para napa? Syair wis entek ngamek wong Arab. Hingga di era Nabi karena ada sunnatullah, semua mukjizat itu yang sesuai zaman Nabi, mukjizat di Quran berbentuk napa? Syair. Itu sing mirip syair sing disebut Quran. Kenapa mirip syair? Karena Quran itu punya taronnum.
punya kopiah, punya kata akhir, punya saja. Nah, karena kemiripan ini pula keyakinan wong kafir Mekah launa sa'u lakulna misla napa? Anak ngono ae mat aku ya napa? Iso. Niki eling-eling. Jadi dari sebuah mitos menjadi sebuah syair. Lah sampean nak takok, lho Gus kok iso kaitane mitos mbek syair sih? Mergo mitos ora isi dibangun, iku iso disiirno. Padahal yo ora roh. Contone ngeten, wong Arab ku nak gedeng tiyang. Wong raine elek, untune elek. Wong ka azyalil zila. Kaan yabil zila. Untumu kaya siunge gerduwo. Ya kok wong Jawa ora roh gerduwo, tapi nek ana wong elek raimu kaya gerduwo. Ya ndekne ora roh gerduwo piye ora roh. Tapi mitos gerduwo wis dadi mitos. Wong Arab lan nak gedeng muni kaan yabil akhya. Kaya siunge napa? Gerduwo. Sing muni ora roh. Paham ya? Cara wong Jawa nak gedeng wong wedok rondo jubes kaya wewe gombel. Padahal wewe ya ora. Tapi yo mitos ngrejekeni. Akeh sutradara juga mergo gawe film nyiloro gitu. Paham yo ora roh. Tapi ngrejekeni berapa juta film, berapa juta uang yang didapatkan mergo film nyiloro napa? Dukun pira wae sing terkenal akrab nyiloro gitu terus duwe pirang? Kemudian mitos-mitos ini menjelma jadi satu. Ketika Quran dengan fakta-fakta rasional, fakta-fakta objektif, ngendikan dengan nada syair, terus ngomong Arab nyongkone napa? Saat ini kula balik, kenapa ini terjadi? Lah Kanjeng Nabi cerita kaum Ad, kaum Samud. Iki eling-eling. Kaum Ad Samud itu cara tani dari wilayah Yaman, nggih. Ad itu dari budi Yaman. Makanya sampai anak ngaji teng Quran, waskur afoat is anggaro kaumahu bil Ahqaf tak meniki ini termasuk kota besar teng Yaman, kan mereka wonten universitas napa? Ahqaf. Gitu nggih, teng Yaman wonten napa? Ahqaf. Universitas napa? Ahqaf. Is anggaro kaumahu bil Ahqaf. Terus teng Yaman niku wonten makame Nabi Hud. Mergo kaum Ad pertama cara sakniki derek Yaman, nggih, derek budi Yaman. Mulane wonten kali sinten Nabi. Niki eling-eling. Berhubung Nabi sing diceritakno selalu wong luar negeri. Bolak-balik ku nak wong drengki. Akhire walhasil Yaman itu cara Mekah luar. Akhire musuh-musuhe Nabi tertantang yo ape cerita tentang luar. Iku Nadhr bin Haris itu kebetulan pedagang lintas negara. Iku tok Irak. Irak dhisik derek Ajam. Akhirnya diceritani Raja Romawi misalnya Heraklius, diceritani raja-raja di Servetus. Wah, Nabi Muhammad cerita Nabi Hud, bandingi cerita Servetus, nggak cerita Nabi Soleh, bandingi cerita David, Goliat. Pokoknya walhasil selalu ceritanya Nabi ditang. Karena apa? Dalam pandangan mereka, Nabi Muhammad cerita Nabi Hud yo asatirul awalin. Podo-podo cerita wong di. Yo podo-podo wong luar negeri. Paham ya? Itu sing disebut wa minan nasi mayyastari lahwal hadisi min billah an sabilillah bi ilmi wa takhidha nawa hujur. Sebagian orang itu akan mengalihkan perhatian agama karena banyak baca kitab-kitab luar negeri yang dari tradisi baca ini kemudian lupa dari kitab buah. Ini Nadhr bin Haris itu nak teng Irak. Niku kulaan novel. Cara saniki kulaan apa? Novel. Novel mesti menarik, ana cerita percintaan, petualangan, kesatriaan. Kemudian sahabat udah maca mek novel-novel ini. Akhirnya saking seringnya maca novel ora tau maca. Mergo novel mek Quran itu padha dari Nadhr bin Haris. Padha-padha cerita wong luar negeri, ya wong masalah. Nggih. Itu sing disebut wa minan nasi mayaslari lahwal hadis. Liudillah napa? Asabilillah. Sebagian manusia itu akan membeli kitab-kitab ajam, ya kitab-kitab luar, supaya kitab-kitab itu menyesatkan ansabi. Paham ya? Ini eling-eling. Sehingga perlawanan agama sampai kiamat, nanti polanya itu sama.
Oke, sampean tak niki job teng era modern ketara. Agama itu akan dilawan oleh buku. Sama seperti dulu. Orang Islam ketika sibuk baca Quran, Nadir bin Harith kulak buku-buku novel, saking Kufah, saking Khirah. Kemudian sama-sama menarik. Sampai Allah duka ngendikan awalam yakfihim anna anzalna alil kal kitaba yuslan apa? Apa wong Islam gak cukup maca kitab Quran, kok nganti butuh hiburan, butuh ketenangan lewat kitab li. Ini eling-eling, sejarah itu begitu. Sampeyan kalau nggak percaya, sekarang itu sedikit mau petualangan buku. Kali kados kula duwe musibah, duwe masalah. Karena saya mukmin dan baca Quran, kita akan terhibur dengan cerita Nabi Ayub. Santri sing lagi di musibah keluarga. Karena referensinya Quran akan terhibur dengan Nabi Ayub. Sing kecoba sugih akan terhibur dengan Nabi Sulaiman. Sing kecoba wedoan mungkin akan dihibur Nabi Daud. Paham ya? Nah, tapi saiki nak maca misalnya ra Quran, yo Islam tapi ra Quran. Nanti kamu akan terinspirasi, misalnya kita harus tetap berjuang apapun kondisinya. Koyok Napoleon Bonaparte. Koyok Gajah Mada. Sesuai terus kayak tokoh-tokoh non-muslim. Karena ya bacaan yang kamu itu. Misalnya kayak kiai. Bacaanmu tentang kiai, tentang santri. Nyontokno wong sukses yo, kiai sopo saiki sugih dadi wong gedhe. Nah, tapi nak wong Islam lah senenge artis. Itu dulu Inul itu penari yang lokal, tapi sekarang sukses jadi penyanyi nasional, bahkan internasional. Kekayaannya Inul sekian, sekarang gopap. Nah itu yang sekarang menjadi masalah umat Islam. Umat Islam sekarang itu kan referensinya buku-buku non-Islami. Sehingga tokoh idola dalam berjuang ya misalnya Napoleon. Nanti tokoh dalam solo karir ya siapa. Nah itu dulu. Trik begini itu sudah dilakukan jenenge Nadir napa? Yaitu mengimpor kitab-kitab ajam yang diharapkan bisa mengalihkan umat Islam dari belajar napa Itu yang disebut mriki napa? Sebutin iki qalahu Nadir bin Harith di annahu kana yati al-khirah yastajiru fayastari kutuba akhbaril a'ajib wa yuhaddisu biha napa ahla Makkah. Jadi mengimpor buku-buku ajam, kemudian cerita-cerita tentang ajam ini diceritakan sama penduduk Makkah. Tujuannya napa? Mengalihkan perhatian dari belajar Al-Qur'an. Dan itu yang terjadi. Coba sekarang sampean pikir ya. Berapa juta, mungkin puluhan juta umat Islam. Itu kalau referensi tentang hak asasi manusia, tentang liberal, tentang apa, mesti Amerika. Padahal di Islam itu urusan masing-masing kan ya ada ayatnya. Misalnya la ikraha fiddin. Tapi kan mereka lebih mudah memahami kebebasan beragama lewat paham demokrasi ketimbang lewat ayat napa? La ikraha napa? Misalnya kesamaan gender. Wanita itu punya hak yang sama dengan lelaki. Alasannya yang merujuk gerakan-gerakan feminisme. Ya, akhirnya ada kesamaan. Nanti KPU yo melok dan bisa syaratnya caleg kudu 30% saka kelompok apa? Perempuan. Wong kok dipaksa didikte. Masalah caleg itu jadi dipilih. Lha apa dipaksa kudu napa? Sesuai nanti terusno kesamaan gender lelaki perempuan. Sesuai kok ya kesamaan gender lelaki perempuan waria. Paham? Jadi ben-ben ora bah. Karena sama-sama manusia, jadi harus disamakan lelaki perempuan. Sesuai waria. Itu ngedan barang karena sama-sama manusia. Sudah ada selesai. Padahal andaikan sampean baca khazanah Islam ini rungokno tenan. Islam itu punya sejarah di mana seorang Aisyah itu pernah punya banyak santri lelaki, termasuk Masruq. Banyak riwayat hadis yang pakarnya Sayyidah Aisyah. Bahkan saat Aisyah bikin gerakan melawan Ali itu yang ikut ya banyak. Itu menunjukkan bahwa para sahabat juga tidak janggal kalau seorang wanita memang menjadi kontroversi, artinya banyak sahabat yang menolak juga di bawah naungan sinten Aisyah.
Tapi banyak sahabat juga yang menerima. Artinya saat itu sudah demokratis, ada kelompok sahabat yang menerima Aisyah sebagai pemimpin, dan ada sahabat yang menolak Aisyah sebagai pemimpin. Dengan alasan gender, alasan karena Aisyah perempuan. Kalau tak cerita secara fikih. Dulu ketika pertemuan ulama Ka'bah di Magelang zaman Presiden Gus Dur. Ini Presiden Gus Dur. Intinya dulu Gus Dur kan diimpeachment oleh parlemen. Sing ganti wedok. Rupane Megawati. Sing dukung termasuk partai-partai Islam. Wong P3 itu terus akhirnya dukung mergo entuk Hamzah jadi wakil apa? Presiden. Iku bakal pertemuan teng Magelang niku wonten sing mampir teng kula. Zaman niku kula sing ngontrak teng kawasan Krapjan. Cerita. Jadi keputusannya membolehkan melengsarkan Gus Dur karena Gus Dur itu presiden yang gak pati bener kan oleh dilengserno kapan. Iki kula tangkel. Apa sih ra bener Gus Dur tak pikir liyane ya padha ra bener. Nah alasan ra bener tak pikir wong sak Indonesia ra sing bener. Sebetulnya masalah perempuan itu kan bisa dipetakan secara fikih. Ini krungokno tenan. Saya itu lama sekali belajar fikih, mungkin berjilid-jilid. Dan saya pernah berkali-kali berkesempatan jadi rois jadi pimpinan dalam musyawarah fikih. Sebetulnya kalau kita fair, untuk tidak layak itu kan banyak. Krungokno nggih, untuk tidak layak itu banyak. Misalnya di fikih ada ketentuan gini. Syaratnya presiden itu 1 rojulan. Memang ada kalau di kitab fikih misalnya syaratnya 1 rojulan. 2 ahlian bidangnya. 3 adalah harus adil. Misalnya yang jelas tertulis itu misalnya 3. Yaitu rojulan, ahlian, adalah. Kemudian sosok seorang perempuan ini langsung berhadapan dengan syarat rojulan. Langsung tidak sah karena tidak memenuhi syarat rojulan. Tapi sebetulnya saat lelaki itu masuk, misalnya Ruhin masuk, Mustafa masuk, sebetulnya langsung tidak masuk juga, mereka orang melebu syarat ahlian, tak pahaman misalnya. Lalu dia kalau kita adil, paham ya? Terus ada lelaki lain masuk, langsung tidak masuk juga karena ada adalah. Masa lalunya misalnya penculik atau killer misalnya. So, masa lalunya koruptor. Sekarang kalau ada pertanyaan, ada perempuan membidangi, tapi perempuan, ada lelaki tapi tidak adil atau koruptor, milih mana? Itu artinya untuk tidak layak itu bukan karena murni perempuan, ada syarat lain yang menjadikan orang juga tidak. Kalau tak menangi pilkada di Tuban Kabupaten Wetane Rembang. Ada calon perempuan. Ya ayo juga kabulkan. Ana calon sing kok PKB niku Cina, Chongping. Lha iki cerita. Ana kiai sing pokoke sing penting ra wedok. Wis Cina Allah, pokoke gak wis. Saking fanatike pokoke ra wedok. Ana sing kiai wedok Allah, pokoke gak Cina. Paham ya? Betul, dari bersamaan ngerti untuk tidak memenuhi syarat itu bukan hanya karena dia perempuan. Ada hal-hal lain yang menjadikan lelaki pun kadang nggak memenuhi apa? Syarat. Padahal syaratnya jadi imam yang fikih wis songo wis welas. Memang diantaranya rojulan. Akhirnya pilkada Tuban rame ya. Karena referensi kiai kan biasa pakai takbir. Lah yang menang ada sing wedok. Sing ora Cina. Artinya dalam Islam sebetulnya tidak pernah janggal saat perempuan mimpin. Ini ku zaman Aisyah, niku nate mimpin, bahkan mimpin pasukan saat Waqatil Jamal ngelawan sinten Sayyidina. Dan itu banyak sahabat yang menerima kepemimpinannya. Termasuk sahabat yang Basari Nabi Zana, kata Tolha, kata Zubair. Niku ikut Aisyah. Sing Ammar tidak ikut. Artinya kalau cerita mawon. Betapa karena beda bacaan, seakan-akan yang menyemangati atau mengangkat perempuan adalah gerakan feminin yang digerakkan Amerika. Karena kamu tidak baca banyak tentang khazanah Islam, di mana Islam mengakui kedudukan apa?
Nah, menandingi khazanah Islam itu paling gampang ya sama-sama buku. Terutama novel itu mulai riyen. Terutama apa? Novel. Nggih to, nggih. Sampean wis bae santrilah. Roh ceritane Ceng Kopenhu. Ambek ceritane Abu Bakar akeh endi? Akeh napa? Kopen. Abu Bakar sahabat paling populer. Kowe kira-kira ambek Kopenhu paham? Sahabat ambek Harry and Potter iku paham di wong Islam lah. Harry Potter itu dulu sudah kuno bahwa yang bisa mengalihkan orang belajar Quran itu adalah buku-buku novel fiktif. Mulane darane asatirul awalin, akadzibul. Mulane kula mboten kaget. Makanya sekarang di Mesir ya. Sekarang di Mesir semenjak Jamaluddin Al-Afghani ya. Niku sampai sekarang, ya sampai termasuk di Indonesia niku menggerakkan ulama di sana itu punya gerakan Ghuswul Afkar. Satu media yang dipakai membela Islam. Makanya pakai jurnal, pakai majalah, pakai apa. Seperti di Indonesia wonten misalnya Republika yang didirikan ISMI. Karena serangan-serangan dari barat atau dari non-Islam itu ya pakai buku. Sehingga ulama semenjak era itu kados Jamaluddin Al-Afghani terus diterusno Abduh sinten sindike Muhammadiyah tafsir nama Al-Manar. Tafsir Al-Manar dulu itu lahir dari gerakan. Jadi Sayyid Rasyid Ridho sama sinten Muhammad sinten itu pengagum Jamaluddin Al-Af terus menjadi tafsir, jadi tafsir Al-Manar. Makanya yang senang tafsir Manar rata-rata aktivis. Kemudian di era Ikhwanil Muslimin lahir tafsir Bijar juga. Itu tafsir gerakan yang ditulis Sayyid Qutb. Ini fi zilalil apa? Quran. Kenapa ulama-ulama kaliber ini milih nulis? Karena sudah risau. Ya, sudah risau terhadap tuduhan-tuduhan barat lewat jurnal-jurnal mereka. Misalnya ngeten, contoh gampang yang kita alami. Ini ruang tenan. Nabi ku faktane bojone songo. Wong kok butuh wedokan songo. Iku cara wong barat iku bukti nak Muhammad dipersek. Seksnya berlebih. Mergo mikire pokoke bojo songo dipadakno pahame wong barat, anggere wong wedok mesti dienggo ngononan, dienggo urusan seks. Itu andekan tidak ditulis oleh ulama-ulama Islam diterangno, dibule bojone songo iku ana sing umure 54. Ana sing swidak 4. Itu kan terus kelihatan sekali dengan diterangkan bahwa di antara 9 ternyata kebanyakan umure 54 swidak. Kan kelihatan sekali bahwa nikah itu tidak faktor napa? Seks. Paling bojone Nabi sing kena dirasakno 3, paling Zainab, Aisyah ketilikan. Paham ya? Maria. Liyane kaya Saudah binti Zam'an malah 10 tahun lebih tua timbang Nabi. Mengenai kalau bolak-balik cerita, poligami itu yang menjadi masalah. Itu mergo bojone ayu. Nah elek ra ngarep jadi. Lho nggih. Mengenai kalau bolak-balik cerita, kula nu nate delok sinetron niku cocok. Ana ustaz muridé wae, termasuk ana sing wae. Suatu saat can nom-nom kono krungu ustaz itu poligami. Langsung kuwedeng kabeh. Mergo nyongkone sing dipoligami sing wayu iku. Mentang-mentang ustaz poligami sing jebule sing dipoligami wong wedok tuh. Wah ya ndak apa-apa kalau gitu. Mulane kadang ya wong kula niku nggih kadang setuju mek jawabane kados Syekh Puji barang itu. Nakal tapi setuju. Ben padha edane Allah. Kenapa polisi menangkap saya? Karena saya kaya. Andai kan yang poligami itu orang miskin, polisi juga agak tertarik nangkap. Ya kurang ajar ini kurang ajar. Tapi masuk akal. Artinya masuk akal itu menjadi pusat pemberitaan karena dia orang kaya populer. Komnas HAM juga gitu. Ngapain sih anak-anak yang diurus hanya Ulfa istri saya? Anak-anak jalanan kan juga kenapa itu tidak diurus? Padahal hanya juga dilanggar. Ya karena saya kaya. Tanpa maksud mendiskreditkan polisi, kita harus cermat. Ya. Memang saya setuju polisi karena atas nama undang-undang perkawinan diri harus ditangkap. Saya setuju dari segi itu undang. Tapi yang ditangkap jangan hanya saya puji dong. Di kampung-kampung banyak. Wong kere-kere wah. Ning Madura sampean tak critani, akeh wong ngemis. Penggaweane ngemis, bojone loro.
Lho hakon. Kula niku otentik. Iku kudu ditangkep lho. Iki kadang dirabi anak-anak. Kemarin makanya kula seneng model berita-berita TV kan lebih objektif tuh. Kan critakno saya puji, cerita Madura to. Ana wong umur tidak papat, rabi umur 12. Malah kiai Madura ana sing bojone pinter 10. Jadi untuk ditangkap tuh satu itu memang harus kaya. Tapi kan misalnya sing wayo ruke juga tertarik nangkap. Oh. Sama seperti kenapa hak asasi manusia untuk perlindungan anak-anak sing dilindungi hanya ulfa. Makanya dari pengacaranya saya puji, Komnas HAM harusnya sibuk ngurusi anak-anak yang bisa. Kenapa lebih tertarik? Artinya itu kritik ya, kita tidak anti Komnas HAM, tapi itu kritik. Betapa masalah itu tidak sesederhana ini. Apa narik mungkin suka orang menarik dah mati. Berhubung suka menarik. Mungkin ini tetap ngono kira ya orang wong ngama. Berhubung suka. Komnas HAM ke Jakarta itu teko. Mergo napa? Memang mereka tidak nyari uang enggak, tapi kan karena populer. Paham nggih? Sama. Seperti Nabi punya istri 9 itu hanya diamati dengan logika mereka. Kalau seorang perempuan pasti untuk seks. Sementara kalau sampean pernah kan dulu pas asar saya ngaji, istrinya Nabi 9 itu kalau Nabi tidak nikah itu malah salah. Kalau balen ini, andai kan Nabi tidak menikah itu malah salah. Setelah kita baca kitab-kitab yang benar itu kan begitu. Kasus Saudah binti Zam'ah. Dia punya suami. Dia hijrah dari Mekah, ikut suaminya karena suaminya hijrah ke Mekah. Setelah itu suaminya meninggal karena perang bela Rasul. Dia sendirian, faridatan wasidah, dia sendirian, tidak ada yang nanggung. Padahal Mekah dalam keadaan perang, Madinah juga dalam keadaan perang. Kayak apa? Perempuan sudah tua, tidak ada yang nanggung, tidak ada yang suaminya meninggal karena bela Rasul. Kalau Nabi tidak menikahi malah kesannya jahat kan? Sudah dibela mati-matian, pas rondone dibel. Kalau melihat begitu kan kelihatan sekali kalau faktor nikahnya Nabi tidak karena seks. Paham ya? Tapi mereka kan nggak mau baca sejarah secara detail. Yang dinikahi itu umurnya berapa saja, konteksnya apa saja. Pokoknya tahunya sesuai asumsi mereka, nak jenenge wedoan mesti digono apa? Ini yang salah kaprah. Paham ya? Jadi makanya sekarang itu harus kritis. Ya. Mulai dulu kitab-kitab suci itu ditandingi oleh novel. Lalu lucunya saat novel itu sesuai selera mereka tidak apa. Sama ada filmnya Tuyung Fat atau film-film barat. Nyeritakno raja-raja dhisik bojone ya akeh selire akeh. Ya tidak ada masalah. Misalnya mereka membicarakan pangeran Philip, ya istrinya banyak, selirnya juga tidak masalah. Tapi ketika nyinggung Muhammad, dianggap nopo berlebih. Itu kan tidak adil versi mereka sendiri. Kalau dulu tokoh-tokoh juga istrinya nopo. Makanya sekarang itu harus pinter-pinter. Menurut saya, andai kan yang dinikahi Syekh Puji itu Kartian, Karmen, ya sapa lah wong desa Gunung Kidul. Terus sing nikahi dhewe tukang angon. Kira-kira dilebokno penjara. Yo kira-kira diliput tak ora. Memang masalah. Mulane kula setuju polisi Semarang. Kula dari segi polisi tak setuju situ. Enggak kita nangkap tuh karena dilecehkan kula seneng. Nah, ini alasannya. Kok saya puji ke penjara pribadi. Lah niku cocok kula. Artine nawang ngeyak wajib napa? Lah nang ngono apik, artine jujur. Intinya ya kudu mereaksi. Tapi ini menjadi masalah dunia. Kalau nanti diceritani seorang wartawan Islam. Saat A'agim poligami itu kan terus banyak sarjana Islam menulis betapa jeleknya poligami. Betapa jeleknya apa? Sebetulnya yang dididik itu bukan A'agim, tapi umat Islam dibangun. Ya kayak kasus Syekh Puji. Umat Islam akan dibangun betapa salahnya poligami. Apalagi yang dipoligami anak di bawah Lah nanti ketika umat ini sudah benar-benar janggal dengan yang namanya itu nanti korbannya berarti Nabi Muhammad. Karena berarti Muhammad melakukan sesuatu yang janggal. Itu
Itu yang paling kita khawatirkan. Kalau semua orang ikut beropini betapa jeleknya poligami, apalagi yang dipoligami di bawah umur. Nanti korbannya itu Nabi Muhammad. Karena Nabi juga poligami Aisyah yang di bawah. Makanya sama tidak usah ikut-ikut bela polisi atau bela Komnas HAM. Saya bukan anti polisi enggak, saya bukan anti Komnas HAM enggak. Tapi menurut saya harus proporsional. Kita harus bilang bahwa poligami itu boleh. Di bawah umur atas nama Islam juga boleh. Meskipun negara atas nama negara boleh bikin undang-undang bahwa nikah minimal umur 16. Tapi jangan sampai ini terbangun atas nama agama, harus terus atas nama negara. Kadang kan banyak atau mubalek atau pakar Islam yang sebetulnya ada bidang Islam nulis Islam sangat melindungi hak perempuan, hak untuk belajar, hak untuk bersosialisasi. Sehingga Islam tidak membolehkan kawin di kan terus ngeri itu. Padahal faktanya Nabi menikahi sinten dan masih di umur di. Ini perlu kalau sampaikan. Makanya kalau setuju ya. Saya itu setuju model kepolisian. Jadi malah gak repot. Nah model kiai malah repot. Tidak ada muni Islam barang. Islam itu melindungi hak perempuan. Islam itu melindungi hak anak-anak. Kalau ngomong gitu kesannya kan menikahi umur dini langsung sah. Menitan polisi orang Islam muni atas nama undang-undang pernikahan ini melanggar malah selesai dong. Paham ya? Tidak bawa-bawa agak. Jadi cara kula luwih seneng bahasa polisi standar. Karena saya puji melecehkan kepolisian tangkap karena melanggar undang-undang pernikahan apa? Jangan sampai yang kayak ini di atas namakan Islam misalnya Islam itu melindungi anak-anak, hak belajar, hak sosialisasi sehingga tidak boleh dikawinkan di nanti yang rugi Islam. Karena faktanya Nabi pernah menikahi sinten? Aisyah. Itu yang paling modern ini. Yuriduna yusfi'u nurallahi napa? Iya. Itu yang sampean harus saja. Lalu kalau ngerti takoki poligami. Gus kados adim poligami piye ra piye. Bojone ayu ta elek? Ayu Gus. Ya ana ayu halal. Lah maksudnya itu. Mergo nek elek ora protes to. Enggak dong, enggak sing dinikahi elek ora ono sing napa? Proses. Drengki wae dibungkus mbek aku. Lho nggih sampean bayangno misale sing dinikahi ku elek, cah desa Gunung Kidul pojok ngisor gunung. Elek ngarit, sing lanang tukang angon wet. Aduh tertarik Komnas HAM nak turun iki. Misale alasane lho, negara saja enggak. Ya kalau yang harus penelitian dong, namanya lembaga nasional enggak napa? RT setempatnya kudu lapor loh. Makanya cara kula iki polemik berhenti di sini. Kita tidak usah ikut komentar. Pokoknya ma'ahallahul Islam bahwa halal. Kita mengatakan yang halal ya halal, yang haram ya haram. Meskipun selalu ada bentuk haram di luar nikah. Misalnya sudah dinikahi diterlantarkan. Itu kan haram-haram di luar napa? Tapi halalnya harus kamu katakan halal. Nanti kalau enggak yang korban itu Nabi Muhammad. Saya ngomong demikian tak niati jihad. Nanti yang korban itu Nabi Muhammad. Kalau logika poligami itu dimusnahkan. Itu nanti yang menjadi korban, menjadi objek tetap cinta Nabi Muhammad. Itu memang pinternya orang-orang yang fobia Islam, Islam fobia. Jadi opini digalang sedemikian rupa supaya orang benci poligami. Saat ini kita kampung-kampung. Wong Islam sing poligami itu jatuh timbang sing hidung belang. Sing terkenal selingkuh jadi takoki tanggane poligami malah dodin. Nah. Itu kan ngeri. Di barat itu free sex itu tidak apa-apa. Tapi kalau poligami masa seks bebas rapopo kok poligami iki maksud pejabat itu selingkuh sithik-sithik enggak monan enggak apa-apa. Nek poligami gegere Kak. Itu ya itu tadi ini cerita buku. Betapa opini itu punya kekuatan yang luar biasa. Sehingga Islam menyarankan jangan banyak-banyak membaca buku-buku yang mendiskreditkan Islam. Sehingga zaman sahabat mun terjadi wa minan nasi napa mayastari lahwal hadis lidillah napa an sabilillah bi ghairi ilmi wa yattakhidha napa. Ini wow, cerita luar negeri ditandingi luar negeri, cerita masa lalu ditandingi apa? Akhirnya Quran dianggap model. Makanya mereka ngeklaim lawan asa'u lakulna.
Kalau kita mau juga juga. Mohon terus. Wa ma lahum alla yu'adzibahum wa ma lahum wa mau te apa lahum kedhe kufar alla yu'adziba ing ora nyiksa hum ing kufar sapa Allah. Bisaifi kelawan pedang. Badha huru jika sause metu sira. Wal mustad'afina lan pira-pira wong sing lemah. Wa alal qaulil awwal lan ing atase kaul sing pertama ya utawi bila ayat munasikhatun kunasa. 5 maring perkara qablah kang sedurunge hadil ayat. Waqat ada balan hale teman-teman nyiksa hum ing ikilah. Waqat ada balan hale teman-teman nyiksa hum ing ikilah kufar sapa Allah bibadiran ana ing dalam perang Badar. Wa ghairihi lan yane perang Badar. Wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Wa hum halate kufar yasudduna iku nyegah sapa kufar yamnauna sing nyegah sapa kufar. An-Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin lan juro-juro Islam 'anil masjidil haram. Saking masjid haram. Ayatu yen to padha tawaf sapa Nabi lan muslimin nggih. Bihi ana ing masjidil haram. Tawa makanu lan ora ana sapa kafir Mekah iku aulia aku iku wong sing pantes ngelola masjid haram. Kama jamu kaya oleh ngeklaim sapa kufar. In auliya'uhu ilal muttaq. Ma auliya'uhu ora ana te pira-pira sing berhak ngelola Masjidil Haram ilal muttaquna kecuali pira-pira sing takwa. Walakin aktaruhum tetapi nek ake kafir Mekah wilayah alamuna orang ngerti sapa kafir Mekah. An isine kelakuan wilayah ta ora ana kekuasaan iku maujud, ora ana kelayakan iku maujud lahum kedue kafir Mekah alaihi ngatasi al-Masjidil Haram. Wa ma kana sholatuhum indal baiti illa muka'a wa tasbih. Wa ma kana lan ora ana apa salatuhum apa salate kafir Mekah ing dal baiti ana ing sandinge Baitullah. Illa mukhaan kecuali suwit-suwit ngene. Sofiron tegese suwit-suwit. Dikados tarian-tarian irian niku sing. Wa tasbihatan lan karo keplok-keplok. Tasbih kontekse keplok-keplok. Jalu padha gawe sapa kufar dalika mengkono-mengkono muka wa tasbih mau di asolati ing panggonan utawa posisi salate kufar. Allah tirupane salat umiru kang den perintah sapa kufar dia ke ana salat. Paduku mongko ngicipono sira kabeh al-azab ing siksa tibat ing peristiwa Badar. Dimas bab perkara kuntum kang ana sira kabeh utak buruna iku ngafiri sira. Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Innal ladzina satemene wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Iku yunfikuna iku padha nafakoi sapa alladzina kafaru. Fi harbin Nabi ing dalam merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liyasuddu supaya ngalang-alangi sapa alladzina kafaru an sabilillah saking dalane Allah. Fasayun sikura mongko bakal nafakohna sapa kufar ha ing amwal. Sumatakunu mongko nuli ana apa amwal si akibatil amri ing dalam akibate perkara alih ngatasi kufar iku hasrotan iku dadi ketunaan. Nadamatan tekse dadi ketunaan. Difawatiha krana pote amwal. Wa fawati malan pote perkara kosoduhu kang nejo sapa kufar ku ing mak. Sumayulabuna mongko nuli den kalahna sapa kufar di dunya ing dalam dunya. Waladina kafaru te wong sing kafir minhum saking kafir Mekah. Ila jahannam maring neraka jahannam fil akhirat ing dalam akhirat usaruna iku den kiring sapa kufar. Yusaku nadese den kiring sapa kufar. Liyamiza supaya dadi itu utawa supaya iso bedakno sapa Allah. Muta'alliqun te dawuh liyamiza ku ta'alluq bitakuna kelawan dawuh takuna bitakfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid. Liyamiza wahu utawa liyumayyiza wahu. Bagian kira ahli yumayyiza wahu. Ayu fasila tegese supaya iso bedakno sapa Allah. Allah bedakno al-khabisa ing barang sing elek ayil kafir tegese barang wong kafir minato iki saking barang sing apik il mukmin tegese wong mukmin wa alalan gawe sapa Allah al-khabisa ing barang elek sadoi sebagiane khabis ala badi ning atas sebagian fayarku mahu mongko ngumpulna sapa Allah ing khabis jami'an halis kabian yasma'ahu tegese ngumpulna sapa Allah ing khabis mutaraki man hale tumpukan ya. Mutaroki man hale tumpuk-tumpukan apa bak di sebagiane khofis ala bak di ngatasi sebagian. Faiz ala gumongko gawe sapa Allahu ing khofis fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Ulai kau te mongkon-mongkon kabeh hum ya ulai kayu al khosiruna iku wong sing gedun kabeh iku al khosiruna sing gedun.
Kul ngucap sira Muhammad lil ladina kafaru maring ngomong sing kafir ka Abi Sufyan wa Abi Sufyan wa ashabi. Zaman tesih kafir. Iyan tahu yughfar lahum ma qad salah. Iyan tahu lamun mendo sapa kufar anil kufri saking kekafiran. Wa kita lin nabi lan merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yughfar mongko den sepura lahum kedhe kufar. Apa ma perkara kesalah kang teman-teman wis kliwat apa ma. Min a'malihim saking pira-pira ngamali kufar. Min a'malihim saking pira-pira ngamali kufar. Wa iyaudu faqat matat sunnatul awali. Wa iyaudu lamun balik sapa kufar. Ila kita lihi maring merangi nabi faqat matat. Mongko teman-teman wis liwat apa sunnatul awalina. Apa sunnahe wong-wong sing dhisik. Sunnatuna tegese sunnah kita fihim dan kufar. Bil ihlaki kelawan rusak. Bil ihlaki kelawan rusak. Pakada mongko kaya mengkene naf'alu nglakoni kita bihim kelawan kufar. Puni kula terangaken. Menyangkut niki sing paling sensitif ya, ilmu sing sensitif kula terangaken. Cara ilmu hakikat sing jadi perdebatan sampai kiamat. Ya, cara ilmu napa? Hakikat. Ilmu hakikat itu satu ilmu yang bagi yang tidak di dalamnya itu akan menjadi napa perdebatan. Misalnya ngeten nggih, niki ruwono. Pangeran mulai riyen ngantos kiamat itu gadah tradisi nak ndamel barang apik. Iku duwi. Ya, barang apik mesti gadah napa? Duwi. Sing disebut anzala minas sama imaan fasalat audiatum bi qadariyah fahtamalat saylu zabadar wa mimma yuqiduna alaihi fin nari tiwa akhiliyatin aw matain zabadum watil kal amsalu nadribuha Quran rasakan fa'am mazabatu fa'idabun apa wa amma ma yanfa'un nas apa yang kusun apa iki rumono tenan. Banyu itu barang sing manfaat. Tapi banyu ning kali ning dindi nak liwat, iku mesti nglahirno untuk. Cara kiye kuno maknane napa? Untuk utawi buwi. Emas nggih ngoten. Emas nak mun disepuh digodhog, niku terpisah antarane emas murni mbek napa? Kotorane. Nggih, wa mimma tuqiduna alaihi fin nari tihu akhiliyatin aw matain zabatum. Untuk memurnikan karatnya emas kudu dibakar sekian panas, engko ben karate kelu. Engko sing murni ketok murni, sing buwiye kelu. Lah sekarang ini rungokno tenan. Sekarang bandingkan itu dalam umat manusia. Ini rungokno. Bandingkan itu dalam umat manusia itu sesuai teori ini Aristoteles, Plato sama bahwa kita ini makhluk sosial saling membutuhkan. Akhirnya wong Islam mbek wong kafir selawase kumpul. Nganti kiamat nggih selawase napa? Niki rungokno tenan. Ana santri iso mangan, iso salat, kelar kaji, iku mergo dhewe mitra dagang wong Cina. Zaman kulaan ning Cina iku pintune gambare salib gedene ra karuan. Engko hasil kerja mbek Cina dienggo kaji, sing Pak kaji gambare Ka'bah gedene gak karuan. Mitraan kaji mbek Cina gambar salib ambek gambar napa? Cinane bareng entuk duwe kok Pak Kaji ya digo bangun gereja. Pak Kaji entuk duwe Cina nggo haji. Asal dhek ning donya mesti bulet-bulet. Lha tenan kok cerita. Akhire pangeran penyiksa kuwi ora pasti iso, mergo ora jelas. Iki Pak Kaji nulung Cina, apa Cina nulung Pak Kaji. Iku malaikat kira-kira kon nghukumilah ya pusing. Lho tenan iki. Padha. Masalah banyu nggih ngoten. Masalah emas nggih ngoten. Ana pakar-pakar fisika. Kadar apa di emas yang membantu keberlangsungan emas, tapi juga mengganggu kemurniane. Wah, ane wong ilmu hakikat kakuati terus darani bodho, kok pusing. Daripada pusing terus muni napa? Tapi Allah punya tradisi juga menyangkut takdir. Tetap sok ben liyami zawal khabitha minat. Ning gone Yasin diterangno wamta jul yauma ayyuhal. Asal iki ning dunya mesti bulet-bulet.
Kata mitra dagang orang Islam yang menguntungkan kafir, kafir yang menguntungkan Islam. Contoh gampang wong dagang. Tapi ini Gus, kula dagangane misalnya sajadah tok. Sajadah kok benang, ning pabrik benang nggih. Apa? Tinggal contoh apa? Kaji yang pesawat. Ini pabrik pesawat nggih wong amin. Bayare nganggo sing bank nggih napa? Dino. Sing negara alagi jog dilikuidasi lagi rong dino. Mesti bulet-bulet. Di gereja gede ya krana Cina kerja mek Pak Kaji. Masjid gede mergo Pak Kaji kerja mek napa? Lha ini cerita sosial. Sebab itu masalah-masalah begitu ketika ada pangeran. Soben niku pada akhirnya iso pisah nak ning gone akhirat. Liyami zawal khabitha minat. Barang sing suci iku iso suci tenan nek ning akhirat. Mergo Allah ngendikan iki tentang akhirat. Allah pemisahno barang apik saka barang elek. Iku nak ning akhirat. Nak ning donya ora iso. Nak ning donya apa? Kulo sering guyon mbek kiai-kiai. Nak ning donya iku sing ra bener malah bener, Pak Yai. Sing bener kebeneran malah rapati. Saiki sampean tak bedheki. Ana rondo ayu sering katokan cekak. Cara berpakaian tidak Islami. Mustafa ra gelem ngrabi mergo ora santri. Mustafa seneng rabi nak podosan. Kira-kira cara takokno malaikat. Padahal nak sing rabi ku wong nakal. Iku sak teruse turunane rondo iku nakal terus. Nak sing rabi Mustafa dadi so. Misale malaikate takok. Kowe rabi santri tak tahsilul hasil. Wis saleh kok salehno. Malah saleh do. Mbok kiai ku nyolehno sing ra saleh. Misale lho. Mbok kiai nyolehno sing ora. Kira-kira terus logika dengan peke begitu apik rabi rondo sing katokan cekak apa apik rabi santri. Lho per mawon. Sebab itu ya banyak sahabat dulu yang malah menikahi kafir kitabiah. Lho ini banyak sahabat yang menikahi dinten kafir kitabiah. Terus saya kafir. Mergo nak nikahi padha Islame tahsilun. Mulane sampai ana kiai saking kurang ajare mulah Gus pokoke fikih kena diokeh. Mergo hukum fikih bulet. Artine bulet yo nak ndelok wong santri ya apik entuk santri, ben jaga limane. Tapi nak ndelok teori dakwah ya apik rabi sing rapati. Ya sampeyan saiki tak delok. Partai Islam. Iku ya apik ngetokno identitas Islam. Tapi justru ndak punya peluang dakwahi non. Karena kita cara pandang kayak apa? Malahnya dalam sejarah sampai kiamat kiai mesti beda-beda. Kiai kancanan wong nakal, muruah. Kiai jarang ngancani wong nakal, ndak wae wong saleh tidak. Makanya kita dalam sejarah ada dulu mulai zaman Abu Nawas sampai terakhir kados Gusmi bin Jaduli. Kebetulan Gusmi itu teman bapak saya, dekat sekali. Gusmi Jantiko mantep nih, yang terkenal jazab wane. Sama nak terima pengamat, kulon koncone bapak kulon. Itu kan mesti jadi metode yang beda. Sebagian kiai kancanan podo soleh, sebagian kok Gusmi malah ngancani wong nakal. Karena dalam hal gitu tuh bingung no. Di satu sisi wong Islam wajib nyelametno akidah dengan berteman sama-sama soleh. Di sisi yang lain jenenge dakwah mesti dakwahi wong sing urung ben. Negara juga gitu. Misalnya sampean tak tanya. Wong Islam sing soleh-soleh. Api wong Islam manggon Amerika atau Indonesia. Mesti nak sing jawab wong soleh pasif ning Indonesia padha Islam. Nek jare wong Islam sing aktif ada butuh petualangan. Indonesia agak iso dakwah, wong sedoe. Manggon Amerika iso napa? Wong kiai soleh yo nyakang. Saenake. Nah ana mahasiswa kuliah ning Amerika ning Australia. Masyaallah nek kiai kok kuliah ning Australia ning Amerika ngono nang katut. Barang krungu kabar. Sakniki teng Amerika Australia kata masjid baru gawe do mahasiswa napa Islam sing kuliah teng mriku alhamdulillah. Kok pengen nak dipek menangi. Di satu sisi kita bangga kalau ada berita di Amerika banyak pemeluk Islam. Di Australia banyak pemeluk Islam. Dan itu barokahnya para pedagang, para mahasiswa yang kuliah di sana atau yang kerja. Di sisi yang lain kita ngeritik karena takut akidahnya terkontaminasi.
Namanya kontaminasi fase ra karuan. Wah, iku kok gak murni. Islamnya terus gak murni ku sapa sing ra murni ya napa? Lewat ngaji ini sampean menjadi tahu Allah punya sunnah di mana kebaikan sama keburukan asal di dunia itu masih sama. Masih selalu kumpul. Tidak bisa tidak. Karena kebaikan dan keburukan di dunia itu semuanya nisbi, relatif. Mesti kumpul. Ya, betul kumpul seperti itu tadi. Sing nyugihno wong Mekah, iku wong haji. Wong haji nganggo pesawat. Nak sering dinggo nyugihno Boeing. Boeing ya ami. Kalau meleset Boeing, Airbus ya Eropa. Kabeh kaji nganggo kudane Pak Kiai ora mungkin. Apa nganggo jelaran, nganggo delman. Santri nganggo kabeh takwa, tawane kabeh takwa, engko mbok runut. Pabrike nggih napa sih? Wong sing duwe pabrik benang napa? Lan kula seneng nek ning toko emas, kula sering nak guyon. Toko emas iku ya aksesoris kalung Allah, jejer aksesoris ta. Ya karek sing tuku ndi. Paham ya? Neng supermarket tak ngoten, swadaya didol, rukoh ya didol, perangkat ning gereja nggih napa? Karyawane ya ora sing jilbaban. Salibnya bagus mana karyawane yang nglayani. Lah kula nu di santri, pinter ngukir, kerja teng Jepara. Mulai ora runtusen tenan ngene santri. Gara-gara dekne tukang ngukir, kadang ordere iku kon gawekno salib. Dek santri waduh. Tukang niku lho, tukang gawe hiasan terbelon, napa kotak mati. Nah, pas Islam ya konten saya kursi Gus. Nah, pas sing order Kristen kon. Ya kon gawe salib. Ini hukumnya piye? Kan takok hukumnya. Lah kok lakoni nggih bolak-balik lah nek ora ditakok hukumnya. Umar ana bare. Itu gale santri kerja kerajinan. Kon gawe patung. Patung haram. Ini tugasnya mbek bos kan. Kulo nunggu sejarah banyak dalam kesulitan hidup. Kalau di konco akrab, yen mondok teng sarang. Misalnya ini setengah bingung. Bahasa kasarnya stres. Gara-gara ini dekne kumlarat kerja ning Cina. Cina ne bangkrut. Dekne supir. Suatu saat bareng Cina ne bingung pergi jam 11 bengi dijak golek lonte. Wong Cina ra bingung ra golek WT. Muni mau iku matikane, muni yo santri kok golek. Dekne pusing. Tidak ada. Wes pokoke aku begitu golek londo. Sono go motor pokoke teko kudu gowo londo. Lho tenan. Mergo selawase donya iku wong saleh mesti kumpul wong dolim. Asal cek ning donya mesti kumpul. Baik kumpul ku fisik maupun kumpul interaktif dalam hukum perdagangan. Kula di tangga wedok. Niku sering tampil kula. Gus kula niku kerja teng Cina. Teng Batam kerjane teng Cina. Lah maksud teng piye kerja ya halal. Halal piye lho Gus? Kadang ya goreng babi. Nah, akad yang ngetero anake ning Gres. Dan selawase kula santrine abe jenengan. Terus sepundi? Lah dekne kelar salat ngirimi anake mondok tenggen kula. Sangka barokahe goreng babi. Abe ngetero anak ning Gres. Lho nek suruh dhuwit pancen ketok halal, takon asal usule. Selawase agar dhuwit terus ketok napa? Partai betumbangan Amerika di Arab Saudi terus duit ketok halal. Jadi takono asal. Soale wong kene kerja ning Singapura. Ngirimi ning kene. Kok ora digo nyumbang masjid wis digo marakiban. Takono sing kerja di Singapura. Kok nang bangun gereja. Ya kerja konstruksi kadang ordere bangun apa? Gereja. Ngono ora usah kaget. Iku donya. Anggere cek donya mesti persinggungan ini terjadi. Paham ya, mulane pas nomor nganggo ilmu hakikat. Wah, Gusti wae kabeh kersane pengen. Pokoke nek cara kula dhuwit niki kangge ibadah ten. Kita. Mulane bener wong tasawuf nganggo ilmu hakikat terus nakalan. Tapi dhuwit kan kok Cina, mergawe mbek wong kafir. Aku ora tau duwe keyakinan ngono. Keyakinanku minallah. Menang. Oh, aku ora roh, ngono ora roh. Keyakinanku minallah aman. Mulane wong ilmu hakikat itu nakalan, emoh. Tapi selamat. Akhirnya apa? Ada buat terang nabi kau Cina, kau wong kafir, kau gereja ora rohku minau. Walau saya kita aku kasih ilau. Dengan kemudian tu lampau dan minawah wa ilau, ilau aman. Mereka emoh deh itu terang detail-detail apa? Emoh. Iya, emoh repot.
Ya karena itu tadi, pemisahan itu bisa terjadi total itu nanti saat di akhir. Asal di dunia ada, itu sudah sunat wada. Itu sudah sunat wada akan bisa, sampai kiamat pun tidak akan. Karena kalau meleset Amerika, itu mesti Uni Soviet. Misalnya kayak Iran. Iran itu bersitegang dengan Amerika. Tapi pengkayaan uranium Iran itu dari pakar-pakar Uni Soviet. Meleset ke Kristen, ke komunis. Paham? Lho mboten tenan takono wong iki. Iya to, meleset ke Amerika, mitrane pundi? Uni napa? Ya sama, tetap enggak bisa. Paham ya? Sebab itu Allah ngendikan nanti di akhirat baru kelihatan liyami zawal khabitha minat thayyib. Wa al khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayas'alahu napa? Bisa. Kalau di dunia ada. Di dunia itu selalu ada persinggungan antara batil dan hak. Dan itu persinggungan yang wajar. Mulane Islam dicontohna kaya bani. Ngrungokno iki. Mulane kena dadi kiai, dadi wali kudu kaya bani. Bani ku paling becik. Mulane anzala minas sama imaan fasalat audiatum biqadariha. Fahtamalat sailu zabadar. Artinya Islam kebenaran itu kayak air. Air itu sampai takokno pakar-pakar fisika. Air itu satu sifat yang paling netral. Mbok dicampur ambek teletong, ambek kotoran kaya apa, nanti pada akhirnya pulih jadi air murni lagi. Mbok dekne air mutlak, air kotor, wis campur abang, campur wijo, sifat air tidak akan hilang. Dan pada akhirnya jernih. Kalau sampai ono BC, ono peceren, ono jomberan. Nanti digali sekian meter pertama bunyi cek batin, tapi sekian puluh tahun bahkan ratusan tahun ya pulih. Itu sing disebut Kanjeng Nabi wong Islam iku momonen rokok ratusan tahun, asal tauhidnya murni nanti tetap masuk napa surga. Kayak air. Air itu kemurniannya bisa hancur karena terkontaminasi. Tapi sekian ratus tahun nanti pulih. Makanya sekarang itu harus dikembangkan. Ya, harus dikembangkan bahwa bumi itu mutoh gitu. Kalau nak ngaji sore sering cipta, mazhab yang benar itu ya mazhab Hanafi Maliki. Jadi asal bumi itu sah dipakai tayamum. Jadi air dan turab. Kalau mazhab Syafi'i kan turabnya harus tahu hubarun yang berdep. Kalau mazhab Hanafi Maliki mutlakul ardi. Asal berbahan itu sekarang di era modern kelihatan sekali. Yang disifati agama ilmu tohir itu kan hanya dua, air sama bumi. Turab. Turab itu dalam bahasa Syafi'i. Nah ulama liya darani ar, tidak harus turab tapi napa? Sampai nak wis jadi pakar geologi atau pakar apa saja. Betapa sing mutahhir itu hanya dua, air dan ar, bumi. Yaitu tadi misalnya kita kotor, dibasuh pakai air menjadi tidak kotor. Bumi juga gitu. Air yang kotor, misalnya kena racun atau kena comberan atau kena apa, itu lewat resapan bumi disaring sekian ratus tahun di bumi menjadi murni. Bahkan banyak racun-racun di dunia nanti lewat serapan bumi nanti menjadi netral. Itu kelihatan sekali bahwa yang dikatakan Nabi bahwa yang menyucikan di dunia itu dua, yaitu air sama apa? Jadi kita memahami tayamum hanya simbol. Betapa tayamum disuruh pakai bumi itu simbol, berarti yang bisa mensucikan kita itu antaranya air atau apa? Itu kelihatan sekali. Salahnya kita fanatik hanya Syafi'i yang mengatakan harus turab, harus lahu hubarun. Kalau dalam mazhab lain kan biasa, kayak mazhab Hanafi Maliki itu biasa. Nah sampai nak haji, nak lunga ning luar negeri, mazhab ulama liya wae akeh sing tayamum ambek dashboard pesawat, ambek napa? Ya banyak pakai tembok. Tapi nak wong Syafi'i kan repot. Terus nggawa turab sing lahu hubarun. Tayamum pesawat gak mau ngakeh pilek kabeh. Ngusarane turab kudu lahu napa? Hubarun sing dibleduk. Coba sampai nanti lihat di kitab-kitab Madzhabul Arba'ah itu Imam Hanafi malah membolehkan mimma alal ardi mutlaqon. Fayasikhu bi khosabin wa hajarin. Pakai pohon juga boleh, pakai batu gitu apa? Karena Imam Hanafi memahami itu sebagai simbol bahwa yang bisa mensucikan memang air dan bumi. Paham ya? Air dan apa? Makanya anzala minas sama imaan fasalat audiatum
di Qadariyah. Padahal audiyah di Qadariyah itu tentu air dan bumi. Jadi Quran itu kalau menyontohkan kebenaran itu hanya dua, air dan bumi, air dan bumi. Ternyata ya secara faktanya itu memang begitu. Paham ya? Lah air, nah ini balik malih tengkep. Air yang suci ini agar ijek ning donya mesti bercampuran sama yang tidak suci. Wono kotoran manusia, kotoran hewan, racun dan sebagainya. Tapi sifat air murni ini kemudian Allah tetap bisa memisahkan nanti. Sekian ratus tahun nanti air yang murni kembali murni. Sama seperti orang Islam nanti saat di akhirat nanti murni lagi. Beda dengan orang kafir. Meskipun saat di dunia tidak bisa dipisah. Nggih, sampean ngerti yo. Misale negara Islam, engko utange mbek IMF. IMF bae wong Amerika. Engko sistem ekonomi dunia kudu nganggo bunga. Bunga sing ngembangno wong kafir. Engko sing nikmati wong malah BMT malah nakal-nakal. Mek kok BI 0%, engko nek ning BMT malah napa? Bungane pirang. Ya cuma darani bagi hasil lho bedane kan. Tapi sing percaya ya sapa ora tau dihasil kok dibagi. Oh, dari sing lakoni sing mek hasil di hasil buyute ora tau hasil kok napa? Bagi hasil ora anak badi 1.000 saya ketane. Wong badi ra badi ya kena same. Ya riba halus itu bagi hasil. Ya asal ning dunya mah enggak bisa dipisahkan. Paham ya jenenge apa liyami zawal khabitha minat tayyibi wa yas'alal khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayas'alahu napa? Terakhir kalau terangkan menyangkut ayat kullil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum napa. Wong-wong kafir apapun salahe kafire kandhani mat nak ndekne mendo sangka kekafirane masa lalune disepuh. Ngendikane Kanjeng Nabi ngendikane Ibnu Abbas wa hadhihi arja ayatin fil Qur'an. Nggih rungokno sing ngaji kula niki. Wa hadhihi arja ayatin. Ini ayat paling melahirkan optimisme. Ayat yang paling melahirkan harap. Kalau orang kafir saja dapat, ya. Kalau orang kafir saja dapat kesempatan nak sekali leren sangka kafir di sepuro. Apa meneh kita sebagai wong Ini dari mendapat wahdi arja ayatin fil Qur'an. Ini ayat paling penuh harapan. Ini Kanjeng Nabi nanti cerita. Dohika Allahu Ta'ala min rajulaini yaqtatilani kilahuma dkhulanil jannah. Allah itu senyum-senyum. Ada dua orang saling bunuh, kemudian dua-duanya saling masuk surga. Sahabat itu takut. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin pembunuh itu masuk surga? Dari Kanjeng Nabi. Ya, bar mata ini terus tobat. Akhirnya dia sebenarnya ketemu ning suara. Contoh paling gampang Wahsi. Wahsi itu pembunuh Hamzah. Wahsi itu pembunuh. Setelah bunuh Hamzah dia tobat. Dan tobatnya tobatan nasuh. Kok ini swarga ya ketemu sinten Sayyid Hamzah. Jadi pembunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk apa? Iku saking rahmane. Sampeyan ndak usah mikir ini pembunuh ndak bisa. Paham ya? Karena mengalami ketika Ibnu Abbas wa hadhihi arja ayatin fil Qur'an. Kalau orang kafir saja diberi kesempatan, setiap dia tobat langsung diterima. Apalagi kita yang nopo ya, termasuk ini juga cerita Allah senyum-senyum, Allah gembira melihat dua orang saling bunuh, kemudian dua-duanya masuk. Karena setelah membunuh dia tuh, contoh gampang yang terkenal sinten wah. Sebenarnya singgo gendiro Islam tengororo maksar, rata-rata riwayat darani wah. Padahal Wahsi itu pembunuh Sayyid. Tapi setelah dia Islam, menjadi orang yang paling berjasa terhadap kemurnian Quran. Ini Wahsi itu berhasil membunuh orang yang memalsukan Quran. Ini sing mateni Musailamah sinten. Makanya dari ini Wahsi, ya Rasulullah, sebagaimana aku pernah membunuh orang yang paling engkau cintai. Saya bersumpah akan membunuh orang yang paling engkau benci. Ini nak jadi kiai, nak ukuran wong jadi kiai, nak harus nobatno preman. Atau jamaah orang sing preman. Itu di jamaah wong soleh ya repot. Orang ngarah Islam menang lewat wong soleh.
Langsung selalu kelunak gak jelas. Anak preman ana digedeng ya ra wani yo. Sama tak ceritani. Kanjeng Nabi ku yo rasional. Nabi ning Mekah iku kesio-sio. Wis kere kesio. Nang dindi diteror ambek Abu Jahal, Abu Lahab, Walid bin Mughirah, Saibah, Rabi'ah. Nang dindi diteror. Wis Nabi kakuati yo dongane sederhana kok. Krungu-krungu nak ning pasar uga ana preman jenenge Umar. Nak jotosi wong si wedi. Iku Nabi dongane Allahumma aizal Islam napa? Di Umar. Wah, cara sing masuk Islam jenis ngene cocok. Nabi ora donga supaya Bilal utawa Ammar, mergo Bilal Ammar iku ya wis Islam tapi rapati menolong banyak, mergo saleh lunak. Paham ya? Tidak jotos ora kasih. Dongane Nabi disembadani. Umar gelalah masuk. Itu hari itu juga itu menjadi rubah saka ad-da'watu sirron, dakwah secara sembunyi menjadi ad-da'watu jah. Baru kayak preman. Bara Islam langsung bara Islam kok Kanjeng Nabi langsung mulai gak langsung umah marani Abu Jahal, Abu Lahab. Sekarang saya Islam. Jadi kalau kamu ganggu Muhammad itu berhadapan dengan saya. Abu Jahal di Abu Lahab dimarani. Kowe nak ganggu Muhammad itu berhadapan. Akhirnya Nabi wanita apa? Itu baru kayak apa? Preman. Lho nggih. Ketika sistem pasukan juga gitu. Zaman Ubaidullah Al-Jarrah, Abu Ubaid Al-Jarrah. Niku nate mimpin pasukan Islam, pola kalah. Islam Jaya jog dipimpin Khalid bin Walid. Yo mantan preman. Makanya cerita kewalian Mas. Wali-wali anak kalah. Sing santri mulai cilik mesti diangkat wali, kali jogo sekali tobat diangkat apa? Wali. Iku yo butuh wali sing sangka jenis napa? Preman. Barangkali Joko diangkat jadi wali mantan preman. Pas Demak Bintoro gawe kerajaan ya kon panglima perang. Wong kira-kira mantan preman kon wiridan ya ora pantes. Nak kon perang paten pinaten juara. Lha pancen ngono sulit. Mane nek dadi kiai kok ora ono mantan preman ya lara. Paling wong saleh cara ora kiai ini dilarani sing sabar iki. Lara mantan preman rak digoleki. Ya kaya Umar ngoten niku. Bar Islam atau golek Abu Jahal, Abu. Lha boten iki cerita sejarah. Wonten terus Mang sejarah Mang. Sebab Allah memang punya sunnah begitu. Iyan tahu yufar lahum napa? Asal nakalnya zaman preman dikafaroi zaman itu. Ora kok pas preman tenanan pas tobat Pak Kobri ora mutu, ayo preman nakalan gitu. Khalid bin Walid juga gitu. Sumpah di hadapan Rasulullah, ya Rasulullah, sebagaimana saat saya kafir, banyak bunuh orang Islam. Saya bersumpah saat saya Islam akan banyak bunuh orang kafir. Ya begitu, jadi komit saja. Tapi sejarah membuktikan bahwa kepremanannya Umar, yang merupakan al-khobis kejelekan, kemudian ini menjadi energi positif saat dia masuk Islam. Malah langsung yukfar lagu marfat. Kalau tangan-tangan nggih ngoten. Umpama ora ana kiai sing mantan preman, yo ora roh trike preman. Mulane sampean ra iso muni ngene. Mantan preman kok ngiyai. Tidak bisa, tidak boleh. Kalau kasus Anton Medan, justru karena mantan preman roh kelakuane ya cuma roh ngiyai kita sing santri mulai cilik ngono ae. Kan ateng Rembang walian ya, ana Cina masuk Islam. Biasanya terjadi dai. Tukang nyeritakno asal usule nak daerah kula mboten purun. Nek ana wonten alasan ini Islam mulai cilik di pidatone Islam anyar. Ada Islam mulai lahir kok di pidatone Islam napa? Anyar. Jadi cara teng Rembang ada sinten Irene Zubair sinten Irene Handono sinten. Model ngoten niku mboten payu. Mergo dari Islam mulai lahir di pidatone apa? Islam apa? Anyar, mboten purun nek teng daerah kula. Nek kula purun karena saya tidak fanatik. Karena itu tadi, ternyata kejelekan itu tadi balik dengan ilmu hakikat. Kejelekan ini disengaja Tuhan yang ketika Allah merubah itu menjadi energi positif. Sama kalau nggak percaya tuh tanya orang-orang pakar fisika. Misalnya kotoran sapi, kotoran kambing. Itu dimodifikasi apa? Itu jadi listrik tenan, itu jadi api tenan. Wong karena ngandung zat apa terus kemudian ditutup apa, itu mengeluarkan energi jadi api tenan.
Sama seperti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi zaman dilarani wong kafir, iku ora ndongakno wong sing tipikal soleh. Tapi malah berharap preman pasar ukat itu masuk napa? Oleh donga ora tanggung-tanggung, ora Mas Dini Umar mboten. Mas Dini Umar biasa untuk hidayat dia. Dungane wis spektakuler. Allahumma a'izzal Islam. Umar. Wah, Islam duwe wong ngene ya, jos. Aizzah napa? Jos ora terjemah. Wah, Islam itu jos tenan Gusti. Nek duwe wong kaya orang masuk Islam tenan jos tenan. Nganti dadi khalifah yo paling wedi ditakuti. Futuhat terbanyak ora Sayyidina. Ya mantan preman. Jadi ono berita orang Islam diperangi, jak perangi juara. Orang arah dempes maca hizib perang arah itu depi kan. Oh kita wong saleh parah. Ceritane ora sing gedhe rawani ngadepi malah mojok maca hizib. Wah. Wah, bareng diwaca jebule diwacana ora mati-mati, Pak. Cara Umar ora ono lho, mesti diadep. Wong be ulama lan masalah watak ulang model preman. Jadi nek ana sing gedhe wani ngadep. Jadi ra oleh. Jadi ulama ora mutu lho, tenang. Harus jelas, kudu kaya sinten? Bar Islam langsung beli Abu Lahab, Abu Jahal. Pokoknya sing ngadepi dekne, ngadepi Muhammad berarti ngadepi dek. Langsung ada waktu sinkron rubah jadi ada waktu apa? Umar paling janggal nak dijak sosialisasi model mediasi barang mboten purun. Angger Kanjeng Nabi cerita piye Mar? Cara kowe Ibnu Soyat itu wong sakti. Ibnu Soyat itu tiyang napa? Dekne iku sakti. Dari Kanjeng Nabi kon ngembeno, mergo saktine ku hebat. Dari Umar, kok ngengken kula Kanjeng Nabi dhuwit kula. Kok ngengken kula. Kanjeng Nabi gak parah. Ya itu tadi karena logika-logikanya Umar khas temanya Mas. Kemudian ketika khalifah manfaat. Sama seperti dulu Islam di Timur Tengah. Itu menjadi luas. Itu kadang ya barokahnya pemimpin yang otoriter. Kata serius zaman Timur Leng. Timur Leng itu pemimpin yang otoriter, tapi terbanyak menyebarkan nama Islam. Kemudian repot. Ya, makanya ini kembali ke ilmu hakikat. Memang meneliti sunnatul itu susah. Kita hanya tahu secara syar'i. Kalau hakikatnya kita tidak akan pernah. Coba sekarang sampean pikir, misalnya secara fikih. Hukumnya menyembunyikan Islam itu kayak apa? Ikhfaul Islam. Mesti di fikih dikatakan haram. Tapi sejarah ada Islam besar di Cina, termasuk nganti orang masjid Sampokong yang Semarang, itu baru kayak Cenggu, sing puluhan tahun orang itu ono Islam. Akhirnya dia iso ning karir militer sampai jadi laksama, mimpin kafilah, mimpin konvoi besar. Akhirnya Cenggu iso tok Indonesia, iso gawe masjid, iso nyebaro Islam. Gara-gara baru kayak nyimpen apa? Islam. Umpama dari awal Cenggu ora nyimpen Islam tentu dibantai awal-awal ning pemerintahan apa sih? Mari dari pangeran lau tazayyalu la'adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban. Ibnu Abbas sendiri ngalami gitu. Ibnu Abbas itu hidupnya di Mekah. Ketika para sahabat pun hijrah, Ibnu Abbas be ibuke tetep di Mekah. Dia menyembunyikan Islam. Mulane dari pangeran ketika Mekah mau diserang sama penduduk Madinah setelah kuat, sama Allah tidak boleh. Karena kalau jadi serang, berarti orang-orang yang tidak memperlihatkan Islamnya ikut keban. Ini lautazayyalu la'adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban. Artinya apa? Orang yang menyembunyikan keislamannya itu kadang punya fungsinya sendiri. Loh nggih to, misalnya sampean urip teng Cina, teng negara komunis atau teng Uni Soviet. Semakin kamu sembunyikan identitas itu, semakin punya ruang untuk dakwah. Cara bahasa itlake infiltrasi wono apa, pokoknya infiltrasi juga nopo, pokoknya iso menyatu dengan masyarakat setem. Daripada dari awal kowe nyetono Islam kok nganti dakwah. Kuat urip rong dina pira? Jadi kowe milih urip rong dina apa milih dakwah? Lah Cengho itu begitu. Dia bisa urip berpuluh-puluh tahun nitih karir di militer. Padahal dia jelas muslim soleh, bapak-bapak Islam. Bahkan sebagian riwayat darani Laksamana Cengho duriyai sinten Kanjeng Nabi. Wonten Sampokong wonten silsilah yang anti Nabi. Kalau nanti ditakoki para peneliti, apa itu mungkin, Gus?
Saya jawab mungkin. Sampeyan tak ceritani. Garwane Sayyid Husain. Sampeyan delok teng kitab Yasaluna Ka'anidin wal Hayat. Banyak di kitab-kitab. Garwane Sayyid Husain. Husain bin Ali. Nggih. Sayyid Husain duwe anak jenenge Sayyid Ali Zainal. Soleh-soleh putune Nabi sinten Sayyid Ali sinten Zainal Abidin. Sinten tiba disebut apa Mistu Zainil Abidin Ali wa bihil Baqir khair. Sayyid Zainal Abidin mutra Sayyid Baqir. Ngantos Sayyid Ja'far. Niku garwane Sayyid Ali Zainal Abidin Sayyid Husain. Niku mun Cina. Keluargane Jenghis Khan. Nggih manggene tengku Kufah. Terus jenenge Cina. Nak teng kitab-kitab niku jenenge Tintin. Terus Dilah Mbak Jamilah. Niku Cina. Sebab itu turunan Nabi itu banyak yang ke Cina. Kenapa Wali Songo banyak nikahi putri Cina yang disebut putri-putri Cempo itu juga niru karena dulu Sayyid Husain niku garwa napa? Sangka ibu Cina nglahirno wong soleh kelas dunia. Ini nglahirno Sayyid Ali sinten? Zainal Abidin. Mane kok do kaget apa dos Gus Dur kiai-kiai guyon saya juga turunan apa? Wong Indonesia ora kacau. Di sisi yang lain cerita Sunan Bonang di garwa Cina putri Cempo. Tapi mbek Cina gedhinge. Tapi nak Cinane artis kok Agnes Monica senenge ra karuan. Wong Islam Indonesia rusak. Dipek menangi napa? Kadang gedeng, kadang seneng, kadang ra jelas. Tapi secara sejarah memang begitu. Jadi kalau cerita, betapa ada masa-masa di mana menyembunyikan Islam itu satu metode terbaik. Dengan demikian sampean ora fanatik fikih. Wong ora wajib dari Islam, tidak wajib. Ada kondisi tertentu yang orang itu boleh berkultural. Mulai saat ini erane enak. Sementing orang kita kafir, gitu. Kalau itu tidak boleh. Misalnya sampean menyembunyikan Islam sampai ibu-ibu Kristen, atau ibu-ibu nyembah berhala itu tidak boleh kalau sampai begitu. Jadi gampangannya ya ada mirip-mirip peradilan. Tapi kasus di Indonesia Jawa gitu tenang sal. Mereka kan gak ada alasan untuk menyembunyikan apa? Alasan apa nih Jawa? Pengaman. Kecuali kena NTT atau Irian apa? Jaya. Kewingin kalau derek musyawarah. Oke, pertanyaannya nyata. Bagaimana hukumnya orang Islam yang ke Amerika? Karena dicurigai teroris, terus jenengnya dileh. Misalnya nak jenengnya Mustafa kan kita Islami. Misalnya dileh Michael. Misalnya jenenge apa dileh itu hukumnya kayak apa? Itu rata-rata dijawab juga boleh. Boleh ikhfa menyamarkan identitas jika dengan jujur menjadi masalah. Dan itu yang dilakukan zaman Ibnu Abbas masih di Mekah. Nah, cara sejarah modern zaman Kopenhagen jabat teng kemiliteran apa sih? Akhirnya ngirim armada teng budi-budi ini pimpinan nih. Bareng wis iso metu saka Cina dadi pimpinan ngetokno asline Islam. Malah ngetokno asline Islam teng Indonesia zaman masjid napa? Sambungan. Tetap didesain Cina tapi arahnya baru kayak ikhfail. Sama seperti Kalijogo, dia tetap mendesain sebagai budaya. Misalnya syahadaten dileh sekaten. Nah, saya wong kuno-kuno, terus dileh fatrub apa, tak tawa bagong apa, semuanya walhasil ada proses pribumisasi apa. Dan itu tidak apa-apa. Itu masuk ayat apa, lau tazayalu la'adzabnal ladzina kafaru minkum adzaban. Artinya ada proses di mana Islam dan kafir itu pernah tidak zayalu, berarti menyatu. Dan saling tidak tahu. Saling tidak tahu kan bukti ikhfa. Maksudnya maksud kalau nanti saya saling tidak tahu kan bukti disembunyikan. Paham ya? Andai kan memperlihatkan identitasnya kan berarti sudah zayalu kan menjadi jelas. Berarti saat tidak jelas kan berarti ada apa? Ikhfa. Paham ya? Mun terusaken. Wa yaudulamun balik sapa kufar ila kita lihi maring merangi nabi faqat madat moko teman-teman muslimat apa sunnatul awalin apa sunah wong dhisik. Sunnatun nanti sunnah kita fi dalam awali. Bil ihlaki kelan rusak pada mongko kaya mengkene nafalu nglakoni ingsun bi kelawan aladina kafir. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah. Wa qatiluhum lan merangi sirahum ing kufar hatta la takuna sehingga ora ono
Itu jadah tegese ora ana apa fitnatun, apa kemusyrikan, syirkun tegese kemusyrikan. Wa yakuna lan ana apa dinu agama puluh kabeh dini kulillahi kabehane Allah wahdahu halis siji Allah. Wala ibadulan ora den sembah apa ghairuhu liyane Allah. Fa inin tahu mongko lamun moh sapa kufar anil kufri. Fa inin tahu mongko lamun mendo berhenti sapa kufar anil kufri sanging kafiran. Fa inna wa mongko satine Allah bima lan perkara yak maluna kang lakoni sapa kufar iku basirun dating pirsa. Fa jazihi mongko males sapa wa ing kufar dihim lan mayak malu. Wa intawalo lamun mengko sapa kufar anil imani sang iman, fa lamu mongko ngerti sira kabeh ana wa ing satene Allah maulakum iku bendera sira kabeh. Nasirukum tegese penolong sira kabeh. Wa mutawali umurikum lan sing nguasani urusan-urusan sira kabeh. Nikmah iku bagus sapa al maula sapa kekasih wa Allah. Wa nikmah lan sak bagus-bagus sapa anasiru dat sing nulung ayun nasiru. Wa nikmah lan uti Allah sak bagus-bagus sapa anasiru dat sing nulung. Ayun nasiru sing kang nulung aku maring sira kabeh.